Monuit, et veteris piaculi cauti, quare tepesti. Haec sunt enim festa Paschalia, in quibus verus ille amnius occiditur, cuius sanguine hostes fidelium consacratur. Haec nox est, in quam primum patres nostros, filos Israel eductos Aegypto, mare rubrum siccum vestigio transferre feci. Haec icto nox est, quae peccatorum tenebras columnae illuminationem purgavit. Haec nox est, quae hodie et per universum mundum in Christo credentes avitis saeculis et caligae peccatorum reddit gratiae soci sanctitati. Haec nox est, in qua destructis vinculis mortis, Christus ab inferis victor ascendit. Nihil enim nobis nasci profuit, nisi redimi profuisset. O mira circa nos, tuae pietatis dignitatis, o inestimabilis dilecti, o caritatis, ut servum redimeres, filium tradidisti. O certe necessarium adde peccatum, quorum Christum mode delectum est. O felix culpa, qua talem ac tantum meruit habere Redemptorem. O verbata nox, quae sola meruisti, sci tempus et horam, in qua Christus ab inferis resurrexit. Haec nox est, di qua scriptum est: Et nox sicut dies illuminabitur, et nos illumina Sionem indelicissime eis. Huius igito sanctificitatis noctis fuga ad scaelam culpas lavat, et reddit innocentiam lapsis, et maestis laetiam fugat odia, concordiam parat et curvat imperia. In huius igito noctis gratia suscipe, sancte Pater, laudis huius sacrificium vespertinum, quod tibi iacere in oblationem solemni. Per ministerum manus te operibus apum sacrosancta reddit ecclesia. Sed iam columnae huius praeconiam novimus, quam in honorem Dei rutilas ignis accendit. Qui licet sit divisus in patres, mutat iam tamen luminis detrimenta non novit. Alitur enim liquentatibus ceris, quas in substantiam pretiolae huius lampadis apistmata eduxit. O vere beata nox, in qua terrenis caelestia humanis divina iunguntur. Oramus ergo te, Domine, ut cereris te in honorem tui nominis consacra ad noctis huius caligem destruendam indifficiens et inodorem suavitatis acceptus supernis luminaribus misesceatur. Flammas eius Lucifer matutinus inveniat, ille in quam Lucifer quid nescit occasum. Christus Filius tuus qui regressus ab inferis humano generi serenus illuxit, et vivit et regnat in saecula saeculorum.